Oo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amɛɛ. Akɛ agoo. Amɛɛ. Nii Asɛrɛ Boi ni ji Kpawo Asɛrɛ Kotopɔŋ Maŋtsɛ. Naa Dede Ofankor, Asɛrɛ Kotopɔŋ Manyɛ. Kɛ Nii Amaa Kai the Third ni ji Asɛrɛ Jaase. Amɛkɛɛ, afi oo, afi. On the 9th of August, ni gbeɔ Sohaa, amɛmiifɔ nine mli atsɛ Asɛrɛ Kotopɔŋ bii fɛɛ kɛmiiba Okaŋkoi lɛ naa yɛ Ayiwaso. Wɔmiiya ni wɔyatsu kusum ni wɔwo afi hee lɛ kɛba. Wɔmiiya ee, wɔmiiya, wɔmiiya Ayiwaso. Enɔ Hɔɔ, ni ji the 10th of August, wɔmiikpe kutuu yɛ Asɛrɛ Kotopɔŋ Maŋtsɛ We, Jamestown, Hansen Road lɛ nɔ. Wɔbaafã kɛya Agbɔŋ Bukom lɛ mli. Nii Asɛrɛ Boi the Seventh, ebaakpiti ni ebaashwa kpokpoi yɛ Ga Mashi lɛ mli. Hɔgbaa on the 11th ni ji Ŋɔɔ Wala, ekɛɛ eeba wala, shwelemɔ, nɔyaa, nii akpai fɛɛ ni wɔgbala abashwie wɔhiɛ kɛ manye. Efɔ nine mli atsɛ Tɛte kɛ Tɛtɛ. Kɛjɛ Laŋma kɛyagbe Adanshwara. Naa, ekɛɛ Asɛrɛ ji Ga, ni Ga ji Asɛrɛ. Eha wɔ fɛɛ, afi oo, afi.